Dewa Tajaboga amanami na udah pahamlah di anak Tuhan Yesus Kristus. Mulia mari pas hak rohani kembali Tuhan juga rasulnya bodoh. Didongani asih doa belum rohan dari Tuhan. Siang hari nasal usaha bikin. Kui hai malas rohan berbuhu ibadah di pagurun nama. Mari kita oleh Tuhan sertakan beserta padamu. Dan morak mahari itu adalah ceromila yang itu anak dohot pol mulia bangalat masuk-masuk berdoa jala suruh tortin suatu bergantian buat Tuhan berseda-seda asa tortin ini nama berjalan atau mulia di pariho. Amin. Akan amal baju
Ida. Haleluya Nazareth. Dohot kuar nito di perbadia na tumopalangit dohot kanoon. Amen. Marulupuluk tu di batama satok kanoon. Edeho kamu maha muliau di guarna. Mertua ma nama kabiari Jahuba nalomoroha diaka patikna. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Hodo nama ngaturhon pardongan saripeoning. Di ida hodo dongan namion Hendra Simamora. Dohot Fitra Tania Kristiani Borujai. Namar sakap naing merbagas. Narodo nasida mangido pasu-pasu atau saya tatar manasida di bagasan asina mahidi itu di parbadia asama muka jalan marujung di bagasan damai pardongan saribeon nasida ini tangihon ma tangiang namion ala asi dohot kolong ni roham. Amin. Roh kita tubagas joroon anak do buru di huriatta ala disakapi nasida diari sadarion padongjong pardongan saripeon waksumoni nang madongani hita nakasupa ulaun adat di pardongan saripeon nasida tuhatta memakulingi hita marhiti hatana siang sada Musa 12 ayat 2 jala pasu-pasu kuakka nama masuk-masuk jala toruaku akka nama muraiho jala lapotan pasu-pasu marhiti hidiho selalu akka naritanoon. Oma janji Tuhan tujolma alai memulai mai tu si Abraham janji nai dibuka mai siang kehidupan Abraham keluarga Abraham saat manang tuhita nuain janji Tuhan pasu-pasu akka nama masuk-masuk jala toruaku akka nama muraiho jala dapat pasu-pasu mahiri-hiri ho selalu akka bangso di tanahon. Jadi yaru pikir-pikir hal janjina mulai ayat sada rodi ayat tulbon kajuun di mata tu si Abram dari sada bangso nagulun torok sinopalra atik pedang arong kude son pinopar merdagana langsung dia hidup. Janji Tuhan ini dinyatakan tu jolma na setia, tu jolma na betul-betul percaya tu Tuhan ini. Janji Tuhan
nyata ketuan alai dinyatakan khususnya tu fakta na dia tidak Jehovah usma dan Tuhan biarna dalam darina kita ala pasio penita mengikutkan Tuhan Yesus Kristus. Kemudian Tuhan dapotan pas-pasu tu anggur bersida di mana itu hari yang kepala Israel nyasa dua alai Tuhan berdapat nah kemudian dari sahabat dari nyata pas-pasu ini lima alai itu ibadah perubahan paradigma harum berubah mulai siang sudut pandang sendiri dari ibadah normal alai kuma sudut pandang di barat ibadah normal jala lalu dibangun ibadah kata ada di Tuhan artinya ada di barat ibadah mangaku perlu saat kita makanan kalau di batalo pagi di bapak karena di banyak siang ada ini di rumah anak di Halabiun lama murah di mana lepas-pasu kalau dari nganan ke bangan disubuhan kalau itu enggak ala pemuda kata di matai pemuda kamu karungan di guru perlu di bagian mana dari kasus-kasus tu toma-tomani keluarga tu apa lingkungan tu dongana perbaru sudena ala ini pas-pas na arung di mana kan dari di pas suasana don anak nama dari kasih kasus-kasus na arung di mana dipakai dari gawe kasus-kasus nah dipakai banyak jauh tinggal buyut dari dalam kenyataan dekat tempat Tuhan dibul itu ambil Tuhan dari kemudian ada peristiwa yang tidak dia tidak dan kemudian anggo Abraham tinggal maruja dibaik bahkan nami ma nami nang ulang nami tubagasan asli roham diari sadarion di bagasan Yesus Kristus pasar kami ma tangyan Panginoon namin jalo ma amin. Marolo
Marbagas. Alay dang tama hala Kristen Marbagas somon si Pilibig. Atong kanyo kamu majulo hatan di bata taringot turuh di pardongan saripeon ni halak. Dung di toppa di bata jormay. Didong ibana dang tinggan sasada bawai ujung ubahin ma di ibana sada buru-buru pangubi di ibana bahin akupna akuk ni didok Tuhan Yesus ganut na baulak na niulina ia soalani na marmainan na palakuposa pangalakuk do nang na mabuat na sirangi tong na pinadong ni di bata dan jadi siramon ni jolma. Songonoto diduk di bata bawai. Hamu akabawa haholongi hamuma parti hutang udabi somon Kristus nama kaholongi huriyai. Jalan mangaleho dirina humok komaroha hamu adongan kasih. Salah baik kamu sudah sondongan panean di hamuan kata waka dulu yului akta parukuan matawan son panguluinan ay bawa itu paruka son Kristus dulu dibikin korman mandon kalapon don kanimahon di parang son akan namar parangeon hatani di batama sumolukon para sinirohau doh habasaron doh hasireon ni rohamamu masih banguneonian mahamu dohot masih sia-sia salubut riting ni roha mur rimas panunggahio do pangicahio ni dauma sian alai digijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido rau-rau inasi denggan dungi dame nasiat debata ima mangarajai di bagasan rohamu jala saluhut nabi nahemuna marhihihada manang pabahenan toktong may marhihiti guarni Tuhan Yesus sa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaw muna atong bunga dibigi hamu hatani di bata taringot turuhut ni pardongan saripeoni na manukum maaw may gumulo di wali pamuli Hendra marga simamora olo doho makadung jokot di jolo di dibata naukoro saluhut dohot di jolo di akadongan nabumu di son nadi pangidoro hamdo si fitra tania Kristiani borujai nadi riritmon gade domamu saripe olo doho makaholong ibana sian nasa roham dohot maulahu sian nasa hukum hukut marparangi na badia rabdo ibana na olo doho mga juwaju dohot hagaleonna tungsura umurang parangena jalan naso tupa paulahommu manang tadikonommu ibana paima disirang hamatean kami subut molo naum sadaru ham mangului saluhut nai dokma alusmu namarukum mau do diolena Citra Tania Kristiani Borujai Niriri ni si Hendra Marga si Mamoro Bahen dongamu sarite Lolo doho makajong jokot di jolo di debatana upoto saluhut dohot di jolo ni dongan na bumurison nadi pangidoro hamdo si Hendra si Mamorao
gani sinobukmu olo doho makaholo ibana sian nasa roham dohot marpangalaho nature mararupun ibana dohot marparangeho parangi nabadia pabua halap kristiko jalan asutupa mariloloko manang tarikonomu ibana paima disirang hamatea kamu subut bolo naung sadaroham mangului saluhunai dokma atong masilihonan tangan siamu mahamu pabua hotmi padamu na poso ni debataru au na mapuan hatana tuhamu marhite-hite goar ni debata ama anak to todi porbadia dua madok tuhamu na pinadong ni debata dan jadi sirangon ni jolu. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama buhina Tuhan jala asima rohana midaham. Di dopakot Tuhan debatama buhina Tuhan jala di pasau madamena tu todimu nabi. Amin. Hari Selasa 20 Februari 2010 siang nunga hot ribebe Hendra Marga Simamora tu tanggal 20 Juni 1990 dohot Fitra Tania Kristiani Borjai tu tanggal 2 Juni tahun 2000 di Huria KBP Pardomuan Horisan Resort Simamora Hata Sipaimot Dinasida Sada Musa 1-2 ayat dulu Jala pasu-pasu kuat karena masuk-masuk Jala berwaktu akana mamurai Jala dapotan pasu-pasu marini ho saluhut akta bangso ni tanoon Napi nadomuri debata dan jari sirangon ni dolma Padida nama kubasi pasu-pasu kabagason Padida alboin ha abuna Mawiyadina nakak Langsung ni di hamuna dua Di naupat luson sakapmu Napadong itong sadar rumah tangga kamu jala di bawah sadarion matjala pasu-pasu perbugas marhite naposona di son kami jong-jong atas nama Guarni sudi ruas nang soni perhalal siap KBP Pardomuan Horisan kami matuhamu selamat menempuh rumah tangga neber jala sisa datangnya kita jala marpangido kami anggia rumah tangga mu 7 lono gawe rumah tangga 11 roha rumah tangga na sejahtera rumah tangga si turuat di tengah-tengah di masyarakat terlalu mobi ma si hebiari di batak langsung anino di bohani huriat taruhamu di nama muka rumah tangga na babok kamu asa mabuka hamu di bagasan Guarni Tuhani madala di rumah tanggamu hamu tong marhite Guarni Tuhani jala marujung tong di bagasan Guarni Tuhani jalan nido atas Guarni Uriata HKBP Pardomuan Horisan pasah nami ma bukwede do nama resihon akan di batak songok bohal muna mon lau madalani rumah tangga muna nebero malihat La ilaha Nama katindak bersama di depan
Nang roni bulan do bintang matahari hari, nang roni lau na parhasa na nang sude pulau na bebasama o Jehovah Devata. Nang esa sude pangisini potibio, nang roni tomba daru matano takasumete sude nang ano gope sude na sana ano pasama po Jehovah Devata. Ato alemonitu una parlala onomu sano kondumo tanda dijan una saralapu don mau pasangan o Tuhanmu. Sama di Tuhan Devata. Ale Devata amanami nadi banua bijang. Odo haroroani saluhuk sileo nadinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasat hami ma sian nani leon Tuhan pilihan nami kubo. Saijalo mai gabe kuap na khusus di dolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhase yang hami pilihanon. Pati pulpon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhide-hide todim. Asalamu tadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap kita madok di tangian. Yesus Kristus do tolong rohani Devata ama dohot persauran itu di perbadia ma madongani hamu saluhna. Amin.